cynta ers blwyddyn a hanner, blwyddyn, fel ffermwyr ifanc, achos o Covid dyn nhw wedi gallu. So, dyn ni'n trio jyst cael pawb i ddod nôl slo bach, a oedden ni'n meddwl sy'n barbecue yn ffordd reit neis o gael pawb jyst i ymuno efo'i gilydd a cael chats a cymdeithasu. Wel, dwi'n meddwl, bod nhw'n griws di arfer bod efo'i gilydd am gyfnod hir. Mae'n lot o rei hun yma sydd wedi heinia, mae'n rei iau sydd wedi dechrau yn y clwb, ond wrach ddim wedi cael lot o gyfle ger ymlaen. Wedyn, maen nhw gymaint o amser wedi bod ond pan nhw wedi cael dod at ei gilydd, mae'n jyst noson fel man. Lle da ni, wyn lain yr awyr agorau, maen nhw'n gallu dod at ei gilydd a jyst cael dal i fyny, a maen nhw'n adeg bwysig o ran enwedig, maen nhw'n dolydig o man, dwi'n meddwl, o ran iechyd meddwl nhw. Enwedig hogia sy'n ffarmio, felly mae'n gallu bod y job reit unig, eitha isolated, wedi gwir, so maen nhw'n cael dod at ei gilydd fel hwnna, mae'n braf iddyn nhw jyst o ran ei lles nhw, rili. Mae o'n rhyw dwtch bach o normality sy'n ni. Wedyn, mae rhaid i ni gael hwnnw cychwyn o rwla ynddo. Jyst i godi calon rhywun chydig bach, dwi'n mynd i bod flwyddyn god ddiflas sy'n ni. Fel fatha, sy'n neb yn cael gweld i gilydd, pobl yn methu allan ar weld i ffrindiau. A mae o'n anodd achos mae yna rai hun, wrach sy'n ar ei blwyddyn ola o ffermwyr ifanc yn ei blwyddyn neu rhywun ar ei flwyddyn gyntaf ac wrach bach yn nyrfys i ddod a dyn nhw'n gallu cael y mwynhad a dod i'r arferiad efo'r peth. A i'r rhai enwedig sy'n darfod ar ei blynyddoedd ola. Dwi'n gwybod mae'r ffermwyr ifanc chwarae teg wedi mestyn yr oed dwan i ddarfod, ond mae o dal, diolch yn rhyw fath. Dwi'n ti gael fatha rali a felly i fynd allan efo dy ffrindiau, rali nos a cystadlu yn y dydd a felly. Dydy aelodau ffermwyr ifanc yn para'n hir sy'n hynny. Mae ffarmio'n waith unig iawn. A wedyn ti'n cael jyst yr awr, 2 awr na i dynnu dy feddwl di off gwaith ac i gael bach o hwyl de. So i pawb cael dechrau ddod nôl at ei gilydd allan. So dyn ni'n gobeithio geith pethau wella fan y gwneud o nôl. Dwi'n teimlo fatha bod o'n i wedi colli'n sgiliau cymdeithasu'n hollol. So mae hwn yn neis, mae'n rhywbeth neis i fi gael mynd yn ôl i'r arfer efo cymdeithasu a cael criw o bobl efo'i gilydd eto. A gawn ni yn diwad dod nôl at ein gilydd o dan do rhywbryd.